Атын сонуннарга Чурапчы Олоҥхо ыһыаҕын тутууларыгар биир төһүү күүһүнэн эдэр ыччат буолар. Маныаха быйыл тэриллибит Центр Газстрой хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ эдэр тутааччылара ыһыах түһүлгэлэрин оҥорууга саҥа сонун сүүрээннэри киллэрэллэр. Бу Дьокуускай куоракка филиаллаах тыа сиригэр кииннэнэн үлэлиир тэрилтэ Олоҥхо ыһыаҕар кыттыыта уратылаах. Ол туһунан биһиги корреспондеммыт Лена Дьячковская кэпсиир. Олоҥхо ыһыаҕын ылааһа Маҕаайы кэҕэ чөргөр саҥатынан эрбии сүгэ тыаһынан бүүс-бүтүннүү туолан көрүстэ. Үлэни уруйдуур дьиктилээхэй оркестр манна эбит. Ыһыах тутуутун биир төрүү күүһүнэн Сынтрстройгаз диэн тэрилтэ буолар. Бу уратылаах тэрилтэ. Манна барыта кып-кырылас эдэр ыччат эрэ түмсүбүт. Уолаттар 26, 27 саастаах эдэркээн дьон. Дьокуускайдааҕы художественнай училищены бүтэрбит талба талааннаах Чурапчы уола Дмитрий Брашков бэйэтин саастыылаахтарын түмэн, тэрилтэ тэринэн, 26 сааһыгар бу генеральнай дириэктэр буолан сылдьар. Бу Чурапчы селотун эмблемата бу түһүлгэҕэ киириигэ киэргэтэр. Ол аан бастаан главнай композиция быһыытынан күн баар буолар боруотаҕа. Ол күн үрдүтүгэр хаамай чыпчаалыгар бу эмблемабыт иилиллэр. Бу эмблема мээлэҕэ иилиллибэт ис хоһоонноох эмиэ. Бу село Чурапча, ол иһигэр алта түөлбэлээх. Ол алта түөлбэтэ барыта биир сиргэ мустан бары биир түмсүүлээхтэрин бэлиэтиир. Бары бииргэ тутуспутунан сылдьар бу эдэр дьон тыа сиригэр олохсуйар бигэ санаалаахтара ордук биһирэттэ. Мин филиалым куоракка баар диэн генеральнай дириэктэр кэпсээн хараҕа чаҕылыйар. Тыа сиригэр олорон куоракка филиалламмыт эдэр дьону кэрэхсии көрөбүн. Дьэ маннык уолаттар Олоҥхо ыһыаҕын бэлэмигэр үөрэ-көтө төбөлөрүн оройунан түспүттэр. Бу буллаҕына 14 уһун баҕаналар, киирии арка аайы баар буолаллар, сэттэ балаҕан утары. Онно ол сэттэ эргэ оҥорбут балаҕан утары. Онно ол балаҕан аайы үстүү кымыс баҕах диэн оҥорбут. Икки кытыйалаах уонна ортотугар чороонноох. Айыы дьонун араҥаччылыыр олоҥхо бухатыырын үтүөкэннээх сиэрин-майгытын иҥэринэн илдьэ сылдьар эдэр дьоҥҥо күн бүгүн тыа сирэ дьиҥ-чахчы тутуллан турар. Олоҥхо диэн баран муннукка таабыт бу маннык эдэр дьон тыа сирин байаттаннаабат баҕаната кэтэннээбэт сиһэ буллахтара. Лена Дьячковская, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы.